Սիրելի հայրենակից, մենք կորցնում ենք մեր հայրենիքը։ Նախկին եւ ներկայ դաւաճանները քայլ առ քայլ յանձնում են Հայաստանը։ Ազգային ժողովրդավարական բեւեռը սկսել է համախմբումը թէ հայրենիքում, թէ սփիւռքում, երկիրը ռուս-թուրքական գերութիւնից ազատելու համար։ Հոկտեմբերի 28-ին, հինգշաբթի, ժամը 19:00-ին, Ազգային ժողովրդավարական բեւեռը հանրահաւաք կանցկացնի Գլենդելի քաղաքապետարանի մօտ։ ԱՄՆ-ում ապրող մեր հայրենակիցներին կոչ ենք անում մասնակցել հանրահաւաքին, հայրենիքի պաշտպանութեանն ու ազատագրական պայքարին։ Ոչ եղբայրը մեր երկրի։ Մեր ժամանակների հզորագոյն գերտէրութիւն ԱՄՆ-ն, ինչպէս արտայայտուեց նրա նախագահ Բայդենը, վերադառնում է եւ նախկինից էլ աւելի շատ ակտիւ է լինելու մեր տարածաշրջանում։ Պուտինի եւ Էրդողանի համար վատ լուրը այն է, որ Մեղրու միջանցքը բացուելու է ոչ թէ հորիզոնական, այլ ուղղահայեաց, այսինքն՝ Իրան, Հայաստան, Վրաստան գծով։ Սիրելի հայրենակիցներ, ժամն է համախմբուելու ազգային ուժերի շուրջ։ Մեր վերջնական յաղթանակը մօտ է, ուրեմն պիտի հաւատանք, շատանանք եւ յաղթենք վերջապէս։ Քաղաքացիական անհնազանդութեան համատեքստում կատարելու ենք ամէն ինչ, ինչ անհրաժեշտ ենք գտնում։ Դա լինի փողոց ենք փակում, դա լինի շէնքեր ենք շրջափակում, դա լինի բարիկադներ ենք դնում, շուրջօրյա բարիկադներ ենք դնում, դա լինի անցումային կառավարութիւն, կառավարութեան հռչակում, դա լինի ինքնիշխանութիւն ժխտելու։ Ազատագրելու ենք այս երկիրը ամէն գնով։ Ազատ Հայաստան! Ազատ, ազատ Հայաստան! Ազատ, անկախ Հայաստան! Բարի երեկո, սիրելի հայրենակիցներ։ Մենք այսօր նորից Հորիզոնի եթերում ենք, վերլուծելու, մեկնաբանելու, զրուցելու քաղաքական այն իրադարձությունները, որ կատարվում են մեր հայրենիքում, ի դեմս մեր պետականության, ի դեմս մեր ազգային ինքնության։ Այսօր ինձ հետ տաղավարում են Լոս Անջելեսից Ռոբերտ Քուրքյան, հասարակական գործիչ, ազգային ակտիվիստ եւ վերջապէս հայ, մտահոգ հայ, եւ Երեւանից մեզ հետ միացել է Արա Պապյանը, մեր շատ սիրելի Արա Պապյան, ուրախ եմ, որ այսօր միացել եք մեզ, որտեւ Այդպես։ Ուզում եմ իհարկե զրուցենք, խոսենք եկող առաջիկա նոյեմբերի առաջի 10 օրերի ընթացքում նախապատրաստվող փաստաթղթի ստորագրման մասին։ Շուտով նոյեմբերի 9-ը, արդեն մեկ տարին է մոտենում այն ծանր ողբերգական կապիտուլյացիոն փաստաթղթի ստորագրման, մեկ տարին մոտենում է, եւ հիմա հաջորդաբար նախապատրաստվում է եւս երկու փաստաթուղթ, որը վերջնական կը վնասի մեր հայրենիքը, կը բերի վերջնական կործանման։ Եւ եթէ մենք մեկ տարի առաջ պարզապէս դաւադրօրէն այդ փաստաթուղթը ստորագրուեց եւ մենք անակնկալի եկանք, հիմա մեկ տարի հետո, անցնելով այս ամբողջ դժուարութիւնների միջով եւ հոգեկան, եւ ֆիզիկական, եւ բարոյական, մենք գոնե հիմա գիտակցօրէն իրաւունք չունենք թույլ տալու ներկայ իշխանութիւնները, որ առանց մեր իրաւունքի, առանց մեր ցանկութեան որեւիցէ փաստաթուղթ ստորագրեն։ Եւ խնդրեմ, կ'ուզեմ, պարոն Պապեան, խնդրեմ, ձեր մեկնաբանությունները, ուզում ենք լսել ձեզ։ Այո, ցաւօք սրտի, իսկապէս բաւականին հաւաստի տեղեկութիւններ կան, որ առաջիկայում նոյեմբեր 9-ին եւ 10-ին ստորագրուելու են երկու փաստաթղթեր, որոնք կարծէք թէ յատուկ հենց այդ օրուայ համար են նախատեսուած մեր վէրքի վրայ աղ լցնելու, այսինքն, ըստ էութեան դե ֆակտո փաստացի մեր պարտութիւնը ամրագրելու իրաւականօրէն դե յուրե եւ դրանով իսկ փակելու մեր ապագայ բոլոր հնարաւորութիւնները վերականգնելու, վերակերտելու մեր հայրենիքը եւ լուծելու մեր ազգային խնդիրները։ Ցաւօք սրտի, շատ շատերը եւ Հայաստանի մէջ, եւ Սփիւռքում չեն պատկերացնում այս ամբողջի լրջագոյն վտանգները։ Պիտի ասել, որ իշխանությունն էլ վարպետօրէն կարողանում է տարբեր բառերի միջոցով, մասնաւորապէս խաղաղութեան դարաշրջան, ճանապարհների բացում, կենսամակարդակի բարձրացում եւ այլն, ժողովրդին շեղել։ Պիտի ասեմ, որ նախ առաջինը, ցանկացած փաստաթուղթ, ինչ որ կը ստորագրուի ներկայ իշխանությունների կողմից, յատկապէս եթէ վերաբերու է Հայաստանի Հանրապետության տարածքին, անօրինական է եւ անվաւեր է։ Դա անօրինական եւ անվաւեր է առաջին հերթին Հայաստանի օրէնսդրութեան տեսանկիւնից, որովհետեւ դրա համար առաջին հերթին անհրաժեշտ է համաժողովրդական հանրաքուէ, դա հանրաքուէի մասին սահմանադրական օրէնքի 4-րդ հոդուածի 3-րդ մասը։ Երկրորդը, դա անօրինական է, որովհետեւ ընդհանրապէս խաղաղութեան պայմանագրերը, ինչպէս կոչում է այս ամբողջին Նիկոլ Փաշինյանը, գնում են տարիներ հետո եւ լուծելով հիմնական խնդիրները, մասնաւորապէս, եթէ պիտի դրան հաջորդի այսպէս կոչուած դելիմիտացիա եւ դեմարկացիա, այսինքն սահմանազատում եւ սահմանանշում, նախ մենք պիտի իմանանք, պիտի հստակեցնենք, թէ ինչ իրաւական հիմքի վրայ է դա տեղի ունենում, որովհետեւ այսօր խոսակցությունները այն մասին են եւ ընթացքն էլ դա է ցույց տալիս, որ սովետական վարչական սահմաններն է, որ պիտի դառնան միջպետական սահմաններ։ Եւ Պուտինը սովետական Այո, կներեք։ վարչական, այո։ Եւ Պուտինն էլ վերջերս հայտարարեց, որ իրենք ունեն սովետական ժամանակների քարտեզները եւ պէտք է միայն այդ քարտեզների հիման վրայ աշխատեն եւ երեք պետությունների մեջ՝ Հայաստան, Ադրբեջան եւ Ռուսաստան, առանց որեւիցէ կողմնակի միջնորդության։ Դա էլ երկրորդ վատ կողմն է մեզ համար, առանց կողմնակի միջնորդության ասելով նկատի ունեն առանց Մինսկի խմբի եռանախագահներ Միացյալ Նահանգների եւ Ֆրանսիայի, եւ ըստ էության երկուսով Ռուսաստանը եւ Ադրբեջանը եւ նրանց թիկունքում Թուրքիան, Հայաստանին պարտադրելով, ձեռքերը ոլորելով պարտադրեն այդ ոչ օրինական, ժամանակին արդեն ոչ օրինական ստեղծված, գծված սահմանները։ Եւ այստեղ, քանի որ հիշատակեցինք Թուրքիայի մասին, ես ուզում եմ առանձնահատուկ նշել Թուրքիայի շահագրգռության մասին եւ նաեւ կոչս ուղղել Սփիւռքին։ Սփիւռքը, որը 100 տարի պայքարել է ցեղասպանության ճանաչման համար, որի բուն նպատակը ըստ էության հատուցումներն էր, Հայաստանի Հանրապետության տարածքային իրաւունքների վերականգնումը, այս ամբողջը այդ ստորագրությունից հետո ի դերև ա լինելու։ Այսինքն մենք զրկվելու ենք այն իրավական հիմքից, որի հիման վրա մենք կարող ենք համապատասխան քաղաքական իրավիճակում, օրինակ, պահանջներ ներկայացնել միջազգային դատարան։ Անկախ նրանից, որ մենք այնտեղ կարողանանք ապացուցել, որ, օրինակ, Ուիլսոնի իրաւարար վճռով Հայաստանի Հանրապետութեան է պատկանում նախկին Օսմանեան կայսրութեան որոշակի տարածքներ եւ այլն, դատարանը մեզ պիտի ասի՝ հետո ինչ որ պատկանում է։ Ձեր իշխանությունները հրաժարվել են, դուք տվել էք։ Այսինքն՝ խօսքը չի գնում միայն Ադրբեջանի հետ սահմանի ամրագրման մասին։ Խօսքը գնում է ընդհանրապես վարչական սահմանների օրինականացման մասին, այդ թվում բնականաբար վարչական սահմանների մաս էին կազմում նաև Թուրքիայի հետ։ Այո։ Այո, Ռոբերտ, ձեր կարծիքը։ Ճիշտն ասած, պարոն Պապյանի ասածների ավելի մասնագիտական են, ես մի քիչ ավելի ուզում եմ ժողովրդական լեզվով խոսամ։ Պետք է ժողովուրդը հասկանա ինչ է կատարվում։ Մենք արդեն առանց պայմանագրի մեր Իրան-Հայաստան ճանապարհների որոշ հատվածները հայտնվել են Ադրբեջանի հսկողության տակ, որը որ հիմա փակում են իրանք։ Այս նոր փաստաթուղթի հիման վրա մեր կապը նույնիսկ որոշ մասերում դեպի Վրաստան անցնում է Ադրբեջանով։ Այսինքն՝ մենք գնում ենք լիակատար շրջափակման մեջ։ Հիմա, ճիշտ է, Նիկոլ Փաշինյանը շատ լավ սովորել է իր դասատուից, Լևոն Տեր-Պետրոսյանից, որ ինչպես մարդկանց խաբի, ինչպես, ասենք, բառախաղ անի եւ ժողովրդին ցույց տայ, որ ուրիշ ճանապարհ չկա։ Կամ եթե կա, ուր ա, մեկ տարի դուք ժամանակ ունիք եւ իմանում եք, որ, օրինակ, այնտեղ պիտի կոչեք Չայվազլու։ Հիմա այդ Չայվազլուն, որ գիտեիք էլ լինելու ա, ինչու այդ այլընտրանքային ճանապարհի մասին նոր եք խոսում եւ մեկ տարի դուք չեք էնպես արել, որ երբ որ Ադրբեջանը փակում ա, դուք անմիջապես կարողանաք այն կողմից բացեք եւ այդ Իրանի ճանապարհը ապահովեք առանց Ադրբեջանի միջամտության։ Այսինքն՝ դուք իրականում ոչ մի բան չեք արել, ոչ բանակն եք զինել, վերականգնել, այս մեկ տարվա ընթացքում Ադրբեջանը օդանավակայան ա սարքել, թունելներ ա սարքել, կամուրջներ ա սարքել, ճանապարհներ ա սարքել, մենք ոչ մի բան չենք արել։ Մի հատ այլընտրանքային ճանապարհ կար, որ գիտեր, ինքը գիտեր, իր ստորագրության համաձայն, մենք արդեն ընկնում ենք Իրանի, մեր կապն ընկնում է Ադրբեջանի, ասինքն, իշխանության տակ, հսկողության տակ, ու այդ այլընտրանքային ճանապարհը նույնիսկ չի սարքվել։ Հիմա այս նոր պայմանագրի մեջ Վրաստանի որոշ հատվածներն էլ մեր ճանապարհից ընկնում է էլի Ադրբեջանի մեջ։ Այսինքն, մենք, այսինքն ինչ ա լինում, մենք որպես պետություն ճանապարհ չունենք ոչ մի տեղ, ոչ մի տեղ։ Որտեւ ներկայ իշխանությունները բոլոր ծրագրված գնում է հակապետական, հակահայկական, այո, կործանման։ Այո, հիմա մի փոքր բան էլ ասեմ, այդ որ ասում եք, որ ասել են Ադրբեջանը, Հայաստանը եւ Ռուսաստանը այս հարցը կլուծեն։ Հիմա ինչու է այսպես ստացվում։ Ոչ թե միայն Նիկոլ Փաշինյանը, այլև ընդհանրապես 30 տարի, երբ որ դուք նայեք, Հայաստանը դիվանագիտորեն ոչ մի աշխատանք ուրիշ երկրների հետ, բացի Հայաստան, չի տարել։ Նույնիսկ մեր անմիջական Իրանի հետ մենք անընդհատ խոսել ենք, պայմանագրեր ենք ստորագրել, որից կատարվել է 20%-ը, 80%-ը միշտ թուղթի վրա է մնացել։ Դուք հիմա ինձ այս հարավ-հյուսիս ճանապարհը տեսեք, ինչպես դասավորեցին, որ այդտեղ ատկատներ եղավ, ինչ որ կամպանիաներ եկան, օֆշորային, աշխատան, կերան, ու այդ ճանապարհ չի սարքվում։ Ոչ մի ձև գլուխ չի գալի այդ ճանապարհը, որովհետև այդ ճանապարհը Ռուսաստանի ձեռ չի տալի։ Հիմա մենք ստեղ մի հատ պրոբլեմ որ ունենք, դա որ մենք երբ որ դիվանագիտական աշխատանք ոչ մեկի հետ չենք տանում աշխարհում, Ֆրանսիայի ներկայացուցիչը գալիս է, առաջարկում է, ընդունում ենք իրան, ճանապարհում ենք։ ՆԱՏՕ-ի ներկայացուցիչ գալիս է, ընդունում ենք, ճանապարհում ենք։ Եվ բայց ոչ մեկ գործնական քայլ չենք անում, որ այլընտրանք ստեղծենք թե անվտանգության, թե ճանապարհների տեսակետից, թե դիվանական։ Դրա համար Ռուսաստանը մեզի ասում է, որ դե լավ, դուք ոչ ում չունեք, կամ ամեն հարցերը պիտի իմ հետ լուծեք եւ ինչպես որ ես եմ ասում լուծեք։ Հիմա խնդրեմ, պարոն Պապյանը վերլուծի ավելի ճիշտ դիվանագիտական ձևով տեսնենք։ Պարոն Պապյան, ես հիմա 100 տարի է մենք փաստորեն 100 տարի առաջ մենք լինելով եւ կարող ենք այդ տարիների ընթացքում պահպանել մեր իրաւունքը Ուիլսոնեան քարտեզի ոնց որ ժառանգորդները լինելով, եւ Ադրբեջանը 100 տարի առաջ ոչինչ չունենալով, այսօր իրենք 100 տարի հետո փաստորեն իրենք պետականություն են տոնում, սահմաններն են մեծացնում, եւ մենք ունենալով բոլոր իրաւական եւ ձեզ նման դիվանագետ եւ բնականաբար շատ ավելի ազգային մարդիկ, որոնք որ կարող էին մեր երկրի համար իրենց կատարած աշխատանքների, իրենց դիվանագիտական փորձուների շնորհիվ այդ ձեռքբերումները մենք պահպանենք եւ տեր կանգնենք մեր իրաւունքներին, մենք այսօր կանգնած ենք ոչնչացման եզրին, եւ զարմանալի մարդիկ չեն հասկանում այդ վտանգը, որի առաջ մենք այսօր կանգնած ենք։ Գիտեք, մեր եւ թուրքական աշխարհի, ես նկատի ունեմ Թուրքիան եւ Ադրբեջանը, առնվազն աս երկուսը միասնաբար, որտեղ իրենք ասում են մեկ ազգ, երկու պետություն, հիմա ընդլայնվում են, տարբերությունն այն է, որ իրենք հստակորեն իրենց առջեւ խնդիրներ են դրել եւ գնում են դրանց իրագործմանը։ Ինչպես 100 տարի առաջ իրենք հայկական, իրենց բառերով ասած, անիծյալ սեպը չէին ընդունում, գոնե Զանգեզուրի մասով, Սյունիքի մասով եւ այլն, եւ նպատակը հետեւեալն էր՝ ամփոփել հայությանը 10-12 հազար քառակուսի կիլոմետր տարածքի մեջ, այսպես մի վասալ ենթակա պետության, որը պարզապես աշխարհի բերանը փակելու համար, բայց իրենց ենթակա, ոչինչ չներկայացնող մի տարածք պիտի լիներ։ Եւ իրենք դնում են դրա իրագործմանը։ Դա արեցին ժամանակին ցեղասպանությունից հետո, կոտորելով հայությանը Նախիջևանում, կոտորելով հայությանը Բաքվում, ապա սովետական տարիներին Լեռնային Ղարաբաղի ինքնավարությունից դուրս հայությանը եւ նաեւ ներսում գտնվող հայությանը վտարելով ամեն ինչ, եւ մենք տեսնում ենք, իրանք հստակ դրան գնում են։ Այսօր էլ նոյն քաղաքականությունը։ Մեզ մօտ լրիվ հակառակն է, ցավոք սրտի։ Պետականօրէն մենք համակերպելու, լեզու գտնելու քաղաքականություն է, առանց հասկանալու, որ թուրքի հետ լեզու գտնել չի լինում։ Այո, մենք բոլորս կողմ ենք խաղաղության, որեւէ մեկը կողմ չի ինչ-որ զոհերի պատերազմին, բայց խաղաղություն հնարավոր է միայն այն դեպքում, երբ որ դիմացինը դա ուզում է։ Եթե իր նպատակը քեզ ոչնչացնելն է, դու առնվազն պիտի ստեղծես հակակշիռներ եւ, համաձայն եմ պարոն Կուրպեանի հետ, այլընտրանքներ։ Ինչու այսօր հենց Ռուսաստանը մեր հետ վարվում այսպես, որովհետեւ նախ մենք չենք արել, երկրորդը Ռուսաստանը չի թողել այլընտրանքներ ստեղծելու, պաշտպանական, անվտանգության, տնտեսական, այսինքն երբ հնարավորություն ա եղել մեզ համար տարբեր երկրների աջակցությամբ կառուցել Հայաստանում, օրինակ, ատոմակայան, Ռուսաստանը չի թույլ տվել, որտեւ հասկացել է դրանից մեր կախվածությունը Ռուսաստանից թուլանալու է, այսինքն գազ չենք ներմուծելու, մեր վրա չեն կարող ազդել։ Երբ որ ճանապարհների հարց ա եղել, այո, հենց նոյն Սյունիքի վրա քննարկվում էր տարբեր ծրագրեր, այդ թվում նաև երկաթուղու ծրագիրը, որը Հայաստանի համար իհարկե մեծ գումար է, բայց կային մեծ խաղացողներ, որոնք քաղաքական նպատակներով պատրաստ էին այդ փողը դնելու։ Նորից Ռուսաստանը մեջտեղ ընկավ, ասեց՝ «Ես դա կանեմ», հետո հրաժարվեց։ Այստեղ, ցավոք սրտի, բավականին մեծ ուժեր են գործում մեր դեմ եւ գործել են, իսկ Հայաստանում հակառակը։ Հայաստանում չեն փորձել դրան հակակշիռներ ստեղծելու։ Ընդհանուր հոգեբանություն եւ պատճառներից մեկը, ես կասեի, թերեւս ամենագլխավորն այն էր այս պատերազմում, որ մեր ռազմաքաղաքական ղեկավարը, որը շատ-շատ մեղավորություն ունի այդ ամբողջ ղեկավարությունը, այսպես կոչված հներն ու նորերը, եւ թալանել են երկիրն ու բանակը, վստահ էին, որ Ռուսաստանը չի թողնի, որ Ադրբեջանը հարձակվի, կամ եթե լինի 3-4 օրից ավել պատերազմը չի տեւելու։ Դրա համար մտածում էին, որ կարելի է այդ հին զինատեսակներն առնել, որոնք չեն աշխատելու, չեն կրակելու, զինամթերքը հին լինի։ Եւ այո, արդեն Նիկոլ Փաշինյանը երրորդ տարին է իշխանությանը, մենք չտեսանք որեւէ մեկը պատժվի նախկին հանցանքների համար։ Հիմա պատերազմից անցել է մեկ տարի, մենք չտեսանք որեւէ մէկը պատժուի նոյն այդ պատերազմի համար, սխալ կազմակերպման համար, նոյն այդ թալանի համար։ Առայժմ մեկ-երկու դատավարութիւն էլ չէ, հետաքննութիւն ա սկսել, բայց ցաւօք սրտի փորձը ցույց է տալիս, որ այս հետաքննութիւնները չեն հասնում դատարան եւ դատավճռի, որպիսի նաեւ պատժի միջոցով երկիրը կարողանայ ոտքի կանգնել, որտեղ պատիժը կարեւորագոյն գործոններից մեկն է երկիրը կառավարելու համար, այսինքն պետական պաշտօնյան պիտի իմանայ, որ ինքը պատասխանատու է, այդ պատասխանատվությունը շատ կարեւոր է։ Իսկ մենք այսօր որ տեսնում ենք, որ Նիկոլ Փաշինյանը եւ նրա կառավարությունը գնում է վատից ավելի վատը, եւ այս խիստ, ես կասեի, մահաբեր փաստաթղթերի ստորագրմանը, որտեւ նաեւ վստահ, որ իրենք չեն պատժելու։ Ժողովուրդը հերթական անգամ ներելու է իրանց, դե ասելու է՝ «Էսպես է»։ Դրա համար ես, օգտվելով առիթից, գիտեմ, որ դուք այդտեղ նախապատրաստում եք ամսի 28-ին մեծ հանրահավաք, մենք եւս ամսի 30-ին շաբաթ օրը, ցերեկով ժամը 3-ին Երևանում Ազատության հրապարակում հանրահավաք, քայլերթ ենք պատրաստում, ապա բնականաբար 9-ին եւս կլինի, իսկ դրանից առաջ, 30-ից առաջ նախորդելու են նման հանդիպումներ եւ քննարկում, անընդհատ են դրանք Հայաստանի մարզերում եւ տարբեր քաղաքներում, բացատրելու եւ ոտի հանելու ժողովրդին մի շարք պատճառներով։ Առաջինը, որպիսի մենք ցույց տանք ժողովրդի անհամաձայնությունը եւ ասեմ ձեզ, միակ լուրջ ուժը, որ կարող է սա կանխել, դա ժողովուրդն է։ Եթե տասնյակ հազարներով փողոց դուրս գա, էլ չեմ խոսում հարյուր հազարների մասին։ Մյուսը նա է, որ հստակ դիրքորոշում արտահայտենք, որ անգամ ստորագրելուց հետո, վատագույն տարբերակն եմ ասում, որը մենք պիտի կանխենք, անգամ դրանից հետո հաջորդ իշխանությունը, որ իսկապես մենք հույս ունենք կլինի ազգային եւ համաժողովրդական, այս ամբողջը պիտի հետ շրջի, որովհետեւ, կրկնում եմ, այս փաստաթղթերի կնքման գործընթացում բազմաթիվ խախտումներ կան եւ ներպետական, եւ միջազգային օրենքների։ Բայց մեր բոլոր բողոքը, նման հաղորդումները եւ ձեր անմիջական ամեն օրվա պայքարը Հայաստանում փորձում ենք զարթոնքի այդ վերածնունդ արթնացնել ժողովրդի մեջ, որ կարողանան տեր կանգնել, կարողանան ակտիվորեն մասնակցել, որտեղ միայն դուրս գալով, միայն պայքարելով մենք կարող ենք առայժմ արգելել այդ ստորագրությունները եւ հրաժարական, մինչեւ ներկայ իշխանությունների հրաժարականը չպահանջենք, մինչեւ չհասնենք նրանց վերջնական հրաժարականի, մենք չենք կարող որեւիցե բան փոխել։ Դա միակ ձևն է, որ ժողովուրդը պիտի գիտակցի, հասկանա իրեն սպասվող անդառնալի կորուստները, որ մենք էլ ժամանակ չունենք, արդեն մի տարի շատ երկար ժամանակ էր, եթե դրանից առաջ հաւատում ենք, որ որևիցե փոփոխություններ պետք է լինի, այս վերջի ամիսների ընթացքում կարծես երկրաչափական պրոգրեսիայով ամեն ինչ ի վնաս Հայաստանի, ի վնաս մեզ է գնում։ Մենք չենք կարող, մենք այլեւս սպասելու իրավունք չունենք։ Ուրեմն ամսի 30-ին Հայաստանում եւ ինչքան այս ժամանակա ընթացքում տեսնում եմ, բաւական մեծ շարժ կայ ի դեմս, ի օգուտ ազգային ժողովրդավարական բեւեռի։ Այստեղ Սփիւռքում էլ մեր կազմակերպած ռալի այդ հավաքներին շատ են ավելի մարդիկ մասնակցում, որտեղ վերջապես հասկանում են, անձամբ ինձ համար, Ռոբերտ, ես ազգային ժողովրդական բեւեռը ես չեմ նայում որպես կուսակցություն։ Նրանք սովորական կամ չեմ կարող համեմատել նույն այն 30-ից ավել տարբեր կուսակցությունների հետ։ Նրանք ինձ համար ազգային գաղափարախոսություն են, իրենց բոլոր անդամներով, իրենց ամեն մեկը յուրովի իր կարևոր դերը ունի այդ կառույցի մեջ եւ անում են մաքսիմում, անում են ամեն ինչ, որ կարողանան ժողովրդին ոտի կանգնացնել ոչ թե պարզապես ի դեմս ներկա կառավարության, այլ ի փրկություն մեր հայրենիքի։ Գիտեմ, որ դուք էլ եք տարիներ շարունակ հետևել, հետևում եք եւ այսօր էլ այստեղ եք, որ կարողանանք ժողովրդին մատուցել այդ, փոխանցել այս կարևոր պահին մասնակցելու պահանջը։ Երկու կարևոր կետի վրա պիտի ծանրանամ։ Մէկն է, որ ես ինքս ազգային ժողովրդավարական բեւեռի անդամ չեմ։ Ես հայ եմ, բայց զգում եմ, որ իմ երկիրս վտանգի մէջ է։ Հիմա ես նայում եմ իրատեսական, իմ հնարաւորութիւններս ինչ է, անձամբ։ Կամ ասենք ես ունեմ, ենթադրենք մի կուսակցություն, 20 հոգանոց, 30 հոգանոց, 40 հոգանոց։ Այդ 30-40 հոգանոց կուսակցությունը ինչ է իրանից ներկայացնում, այս րոպեին ինչ կարող է անի, եւ նայում եմ, տեսնում եմ, չէ, ուրեմն, երբ որ վտանգ կա, մենք բոլորս պիտի մեր դրօշակները դնենք ցած, ասենք կուսակցական դրօշակները դնենք ցած եւ միանանք այնպես մի հատ կառույցի, որը կարող է այս րոպեին մեզի ղեկավարի, կարող է այս կազմակերպի այս, ասենք, ըմբոստությունը, որը որ անհրաժեշտ է, որտեւ մենք էլ ժամանակ չունենք, գիտեք, մենք ընտրությունների ժամանակ չունենք էլ այլևս։ Մենք սխալվելու հնարավորություն էլ, ժամանակ էլ չունենք։ Այսինքն, տեսեք, 30 տարի չորսը հոգու վրա այս ժողովուրդին դրել են, պտտացնում են, իրարի փաս են տալի։ Լեւոն Տեր-Պետրոսյանը գալիս է, ինքը հիմքը դնում է ամբողջ պարտությունների, հետո Քոչարյանն է գալի, իբր փրկում է, բայց նա ավելի շատ է թալանում, նա ավելի է խորացնում, ավելի է մեզ մոտեցնում, ասենք, այդ պարտության, հետո Սերժ Սարգսյանն է գալի, արդեն մեր հակաօդային պաշտպանությունն է տալի, ամեն այդ հնարավորությունները, որ մենք ունենք պաշտպանվելու, դրանք էլ է տալիս Ռուսաստանին, մեզի զինաթափում են, հետո Նիկոլ Փաշինյանը գալիս է, ասում է, դե պարտվան, որտեւ փորձ չունիմ, որտեւ մեղքը Քոչարյանինն էր, մեղքը սրանն էր, նրանն էր, մեկը չկա իրան հարցնի։ Ձեռագիրն է, որ ամեն ինչ մեղքը նախ արդեն ինքը այդ ներքին քաղաքական դաշտը ստեղծել է տարբեր, բաժանել է տարբեր գույների, իշխանություն ես, չէ՞։ Հեշտությամբ այդ ծրագիրը ավարտին հասցնել։ Այո, ուզում եմ ասեմ, հիմա ասած ինչ է, ասեմ, դու իշխանություն ես եղել եւ չես օգտագործել իշխանությունը ի օգուտ, ի շահ հայրենիքի, որպեսզի նրանց սխալները մեկ կողմ դնես, փորձես հնարավորինս սխալները ուղղես եւ ուժեղացնես երկիրը, որպեսզի չպարտվի։ Դու ոչինչ չես արել եւ ասում ես պարտվանք։ Հիմա ասած ինչ է, ժողովուրդ ջան, մենք արդեն ժամանակ չունենք։ Մենք պետք է ամսի 30-ին ողողենք փողոցները Երևանի ամեն տեղ։ Պետք է մեկ կողմ դնենք մեր բոլոր կուսակցական, մեր բոլոր անձնական շահերը, մեր բոլոր մանր ու միջին այս խնդիրները, որ ունենք։ Սրանց ժամանակը հիմա չի, մենք պիտի ողողենք եւ պիտի արգելենք եւ պիտի չթողնենք։ Դուք եթե նկատեք, Քոչարյանի կողմնակիցները ուզում են ամսի 9-ին ու 10-ին հանրահավաք անեն, նոյեմբերի։ Այսինքն, սրանք իրականում ոչ թե ուզում են կանխեն, ուզում են այդ ստորագրության հիմքի վրա գան հեղաշրջում անեն, նորից իրանք գան իշխանության վրա։ Ժողովուրդ, էս դուք պիտի հասկանաք, ինչ է կատարվում։ Ազգային ժողովրդական բեւեռը 30-ին է անում, այսինքն փորձում է 30-ից մոբիլիզացնի ժողովրդին, որպեսզի կանխի նոյեմբերի 9-ի ստորագրումը։ Քոչարյանը եւ իր կողմնակիցները եւ Սերժ Սարգսյանը նախատեսում են 9-ին եւ 10-ին հանրահավաք անեն։ Դուք տեսեք ինչ է կատարվում։ Այսինքն ուզում են թողնեն այդ մարդը ստորագրի, հետո այդ ստորագրության ալիքի վրա դժգոհությունը ստեղծեն, որ նորից իրանք գան իշխանության վրա։ Այսինքն էլի նորից ազգային պետություն մենք չենք ունենալու։ Ունենալու ենք արդեն Քոչարյանը, որ գալու է ասի, դե գիտեք, հիմա էլ արդեն ոչինչ չունենք, պիտի մտնենք Ռուսաստան եւ Բելառուս միություն։ Էդ ա լինելու։ Եթե իսկապես մտածում եք ձեր երեխաների համար, եթե կարծում եք ձեր երեխաները իրավունք ունեն անկախ երկրում ապրեք, պետք է դուրս գաք։ Եւ չի պիտի թողնենք, մենք պիտի կանխենք, չի պիտի թողնենք ստորագրեն։ Անպայման, մեզանից յուրաքանչյուրից է կախված մեր հայրենիքի վաղվա ճակատագիրը։ Ամեն մեկս պարտավոր ենք անել այն, ինչ կարող ենք, փողոց դուրս գալով, բողոքի ձայնով, բայց իհարկե այսօր միակ ուժը, միակ պայքարի միակ ձևը փողոց դուրս գալն է, որտեւ ուրիշ ոչ մի ճանապարհ չկա։ Կառավարությունը, ամբողջ աշխարհը պետք է տեսնի հայ ազգի միասնական ցասումը, հայ ազգի միասնական բողոքի ձայնը պետք է լսվի, որ ոչ մեկ չկարողանա մեր փոխարեն որոշի։ Թե չէ մի օր, ինչպես Արա Պապեանը ասեց, Թուրքիայի այդ որոշումն էր, դա 100 ամյակ, 100 տարի նրանք շարունակ սպասում են եւ ինձ շատ անգամներ ասել են՝ Հայաստան, հայ, մի հատ հայ պէտք է մնա, այն էլ թանգարանում, փաստորեն մեզ թողնում են մի փոքր հողակտոր որպես թանգարան, որ մենք կարողանանք այնտեղ ապրել։ Մենք ապրեցինք, բա մեր երեխաները, մենք կորցնում ենք ամեն ինչ, մենք իրավունք չունենք։ Պարոն Պապեանը ինչ Ամսի 28-ին մենք բոլորս միասնական, որտեղ Սփիւռքն էլ պէտք է, Սփիւռքը երեք անգամ ավելի մեծ է։ Մենք իրավունք չունենք թիկունք դարձնելու մեր հայրենիքին, ինչ-ինչ պատճառներով, այս կառավարությունը, այն կառավարությունը, այս կուսակցությունը, այն կուսակցությունը։ Այստեղ էլ ներկայիս կուսակցությունները կարծես լռության Որտեւ իրանք սցենարի մասն են կազմում։ Իրանք այդ սցենարի մասն են կազմում։ Լրիվ համաձայն եմ, բայց ժողովուրդը ոչ մի կուսակցության չի պատկանում։ Ժողովուրդի կուսակցությունը միայն ազգային գաղափարախոսությունն է։ Մենք պարտավոր ենք ոտի կանգնել միասնական ազգային ժողովրդավարական բեւեռի շուրջ։ Արա Պապեան, ձեզ իսկապես անչափ շնորհակալ եմ ձեր բոլոր, բոլոր անդամներից, դուք ամեն մեկդ անհատներ եք, ազգային ներքին ուժով վերցրել եք ձեր վրա ամենադժվարին գործը, ձեզ իշխանությունը պէտք չի, դուք փորձում եք մեզ բոլորիս, ժողովրդին հասկացնել եկող վտանգները եւ պայքարում եք մեր բոլորի համար։ Անչափ շնորհակալ եմ։ Ես էլ շնորհակալ եմ ձեզ բոլորին ձեր աջակցության համար, որովհետև մենք միասնաբար կարող ենք հաջողության հասնել։ Ուզում եմ նախ նշել, որ Ազգային ժողովրդավարական բեւեռը դասական առումով կուսակցություն չի։ Դա շարժում է, հարթակ է։ Մենք պարզապես ստիպված ընտրություններից առաջ գրանցվեցինք, որպեսզի կարողանայինք մասնակցել, բայց իր բնույթով եւ ձևով այդպիսին չէ։ Այդպես էլ ընդունում ենք։ Այո։ Այո, եւ իսկապես հիմա պահը չէ տարբերությունների։ Մենք, օրինակ, կապվել ենք տարբեր փոքր կուսակցությունների, որոնց հետ հասկանում ենք, որ ընդհանրություններ ունենք, եւ առաջարկել ենք իրանց, հիմա էլ ենք առաջարկում շատերին։ Ասում ենք, եկեք Ազատության հրապարակ, ձեզ կտրվի բարձրախոսը, դուք դիմեք ժողովրդին, ասեք ձեր կարծիքը։ Չենք ասում, եկեք միացեք մեզ կազմակերպորեն, չենք ասում, մեր ասածը ասեք, ասեք ձեր ասելիքը, եկեք, թող ժողովուրդը տեսնի, որ հնարավորինս շատ ներկայանալի մարդիկ, քաղաքական փոքր եւ մեծ ուժեր խոսում են սրա մասին։ Սրանք շատ-շատ կարեւոր բան են, որովհետեւ, գիտեք, որեւէ ուժ այդքան շրջափակված չէ տեղեկատվական դաշտում, ինչքան Ազգային ժողովրդավարական բեւեռը։ Մենք հստակ աղբյուրներից գիտենք, որ հրահանգված է ոչ միայն չհրավիրել, եւ մեզ չեն հրավիրում ըստ էության, օրինակ, հանրային հեռուստատեսությունը, որը նաեւ մեր հարկերով է ստեղծվում, որը նաեւ ձեր ուղարկած տարբեր, ասենք, աջակցություններից ածանցված հարկերով է մուծվում, չեն կանչում։ Ասում ենք, դե լավ, տեսակետ կա, պետությունը առավոտից իրիկուն, կամ ալ ճիշտ իշխանությունը, ոչ թե պետությունը, խոսում է, հրավիրեք, բանավիճենք հանրային հեռուստատեսությամբ եւ ցույց տանք։ Դուք դրականը խոսեք, մենք բացասականը, չեն անում։ Դրա համար մենք շատ կարեւորում ենք այս, օրինակ, հենց Հորիզոնի հաղորդումը, մյուս հաղորդումները, մենք ինքներս Երևանում փորձում ենք մեր ունեցած մեդիա միջոցներով, լրատվականների միջոցով, բայց ամենից կարեւորը ժողովուրդն է։ Իշխանությունը պատկանում է ժողովրդին։ Այն որ ասում ենք կարգախոսը՝ «Արթնացիր հայ մարդ», դա Հայկ Ասատրյանի կոչը եւ խոսքն է եղել։ Ախր շատ բան չի պահանջվում այսօր հայ մարդուց։ Չենք ասում զենքը վերցրու, գնա կյանքդ զոհի։ Ասում ենք, այդ օրը մի քանի ժամ նվիրի քո հայրենիքին, դուրս արի խաղաղ ցույցի, խաղաղ քայլերթի, երբ որ մենք Երևանում 100 000 մարդ կլնենք կամ անգամ 50 000 մարդ կլնենք, բնականաբար մենք կկանգնենք կառավարության դիմաց եւ սահմանադրական այն հոդվածի հիման վրա, որ իշխանությունը պատկանում է ժողովրդին, կպահանջենք իշխանության հրաժարականը, կստեղծենք ժամանակավոր ապակուսակցական, անցումային, ներառական կառավարություն, որը կկատարի որոշակի փոփոխություններ այդ ընթացքում, մի քանի ամսվա ընթացքում, նորից արդեն կգնանք նոր իսկապէս ազատ արդար ընտրությունների։ Սա միակ ելքը։ Այս իշխանությունը որ մնայ, վատից վատն ա բերելու։ Տեսեք, ամեն օր ինձ թվում էր, որ այլևս հնարավոր չի, որ Նիկոլ Փաշինյանը ավելի վատ բան անի։ Բայց ամեն օր միացնում ես հեռուստատեսությունը եւ տեսնում ես վատից ավելի վատ։ Բառացիորեն, երեկ խոսում, ասում ա, մենք այդ հայկական բանակի կրճատման մասին ա խոսում եւ վերափոխման։ Ասում ա, մենք պաշտպանական բանակ ենք ստեղծելու, մենք ուրիշի հողերը զավթելու մտադրություն չունի Հայաստանը։ Պատկերացնում եք, այսինքն տպավորություն ա ստեղծում եւ ամբողջ աշխարհին եւ մեր թշնամին խոսալու, որ մենք իբր թե ունեցել ենք մտադրություն ուրիշի հողերը զավթելու, հիմա ինքը եկել է այսքան լավը, բարին ու արդարը, ու այլևս ուրիշի հողերը զավթելու մենք մտադրություն չունենք։ Այդ երբ էինք մենք ուրիշի հողերը զավթել։ Այս սա է այս ամբողջը։ Ու ես վստահ եմ, ամեն անգամ մենք տեսնելու ենք վնասը վնասի հետևից, եւ սա հանգեցնելու է նրան, որ էս մի բուռ հայրենիքն ենք կորցնելու։ Դրա համար ասում ենք, ժողովուրդ, դուրս արի փողոց, քեզանից շատ բան չի պահանջվում, ընդամենը մի քանի ժամ քո կյանքից նվիրի քո հայրենիքին, ու դու կտեսնես, թե ժողովուրդը հոծ զանգվածներով ինչպիսի արդյունքի կարող է հասնել։ Այո։ Պարոն Պապյան, ուզում եմ այդ պաշտպանական բանակ կազմելու համար, ընդհանրապես աբսուրդ է այդ ասացվածքը, որ մոգոնել ա Փաշինյանը, որտեղ մեր բանակը 30 տարի ընդհանրապես պաշտպանական բանակ ա եղել, երբեք հարձակվող բանակ չեն կառուցել սրանք։ Այսինքն ոչ մի հարձակվող զենքեր չեն ունեցել, ինչն էլ որ ունեցել են, մեր ձեռքում չի եղել։ Այսինքն դրանց բոլոր կոճակները ռուսական իրավունքով ա եղել։ Այսինքն ոնց մեր Իսկանդերները չկրակեցին, որովհետև թույլ չտվեցին կամ կրակեցին, չաշխատեցին, մենք պաշտպանական բանակ ենք ունեցել, այդ նոր բան չի ուզում ինքը ստեղծի։ Եթե նոր էր ուզում ստեղծեր, փոփոխություն մտցներ եւ նորարարություն աներ մեր բանակի համար, պիտի մեր բանակը փոխեր հարձակվող բանակի։ Չի խոսում, ինքը շատ վատ մեսեջ է տալիս, սխալ ինֆորմացիա։ Չէ, հասկանում եմ, բայց ընդհանրապես մենք հարձակվող բանակ չենք ունեցել։ Մեր բանակը միշտ խրամատներում թաղված ա եղել։ Առաջի դեմքը երկրի խոսում է, որ մենք էլ զավթող չենք լինելու, նշանակում է մենք 30 տարի օկուպացրել ենք, զավթել ենք, հիմա խաղաղության հիման վրա փորձում ենք արդեն բարի Հա, հիմա ասեմ, հաջորդ վտանգը ինչ ա դրա։ Երբ որ այդպես մեսեջ ա տալի, այսինքն արդեն սիգնալներ ա տալի Ալիևին, որ դու կարող ես արդեն դատ ներկայացնես մեր դեմ, այո, եւ ասես, հա, հիմա կասեն մի րոպե, հիմա կասեն 70 միլիարդ դուք մեզ պարտք եք, կամ 70 միլիարդ դոլարն եք բերում տալի, կամ օրինակ այդ միջանցքն եք տալի։ Այ այդ իրավական ձևով կարողանա միջանցքը բացի, ասի կամ 70 միլիարդ տու են էլ, ըսկի ասում են մատ օդանավ առնելու փող չունենք, որտեղից են 70 միլիարդ տալու, պիտի ասի դե հիմա դրա համար պարտավոր եմ, դատարանն ասե միջազգային, պիտի տամ։ Եւ, պարոն Պապյան, երեկ լսում էի Փաշինյանի ելույթը, այնպես էր ներկայացնում Հայաստանը, աշխատատեղերը տոկոսային հարաբերությամբ ավելացել են, սերտիֆիկատված ծառեր պիտի տնկենք ամեն ինչ այնպես էր, ես մի մոմենտ մտածեցի, միգուցե մենք արդեն Շվեյցարիայում ենք ապրում, լուր չունենք, like, ես զարմանում եմ, ոնց կարելի է նման սուտ խոսքերով խոսել առայժմ, առավել եւս ներկա ժամանակի մասին Հայաստանում, որ մարդիկ փող չունեն, մարդիկ ձմեռ ա գալի, ամեն ինչ թանկացել ա, չգիտեմ ոնց են կարողանալու ամբողջ ձմեռը դիմանալ, երբ իրանք պարգեւավճարներ, բժշկական ոչ մի օգնություն չունեն, այդ զինվորների, խեղճ զինվորները այդ վիճակով արդեն չեն կարող պետպատվերով բժշկական որևիցե օգնությունից օգտվել, իրանց պարգեւավճարները կրկնակի ա դառնում, գրպանի փողերը, իրանց առողջության, ֆիթնեսի համար ծախսերը, ժողովրդի մասին բացարձակ չեն մտածում։ Ես զարմանում եմ, ինձ թվում է ժողովուրդը վերջապես դուրս ա գալու։ Այսպես չի կարող մնալ։ Շատ ժամանակ չունենք, վերջապեսը ուշ ա։ Գիտեմ, ժամանակ չունենք, սա իրոք կոչ է, կոչ է բոլորին, որ Ազգային ժողովրդական բարբերը մենք պէտք ունենք եւ մենք պէտք է գնանք նրանց ետեւից, որտեւ նրանք են միակ ազգային մտածող կառոյցը, որ ունի հստակ ծրագրեր, որ պահանջում է ներկայ, այսինքն մենք ենք պահանջում ներկայ իշխանությունների հրաժարականը, որտեւ նրանց ամբողջ քայլերը, ամբողջ ծրագրերը գնում է ի դեմս մեր պետության, ի դեմս հայ ազգի, ի դեմս մեր վաղվա ապագայի։ Պարոն Պապյան, տեսնենք։ Պարոն Պապյան։ Այո, գիտեք, ժողովրդին գայթակղում են, իբր կեանքը կ'աւելի կլաւանայ, բայց տեսեք, լաւանալու համար պիտի հիմքեր լինեն։ Պարոն Քուրքեանը բերեց այդ օրինակը ճանապարհների վրա այդ անկլավները, որ պիտի տրուի, որը նախատեսվում է, եթե այդ ՍՍՀ վարչական սահմանները դառնան պետական, այսինքն այդ ապաշրջափակման փոխարեն մենք ունենանք շրջափակում, այո, որ ավելի ծանր կլինի։ Նույն Իրանի հետ մեր հարաբերությունները բարդանում են, որովհետև այդ 21 կիլոմետրը, որ արդեն իսկ տվել են Գորիս-Սիսիան հատվածում, լրջագույն խնդիրներ է առաջացնում։ Դեռևս ձմեռ չի, բայց արդեն իսկ անձրևներ ա գալիս եւ տասնյակ իրանական բեռնատարներ այդ շրջանցիկ ճանապարհի վրա, որ փորձել են անցնել, պարզապես չեն կարողանում։ Խրվել են ցեխի մեջ։ Այո, այդ ցեխի մեջ են խրվել եւ այլն։ Նույնը Վրաստանի պարագային, մյուսը, երբ որ ասում են ժողովրդի օրինակի համար կեժանանան բաներ, ես այստեղ շատ խորամանկ բան է ուզում եմ նշեմ, արդյոք դա լավ է, իսկ ի՞նչն է էժանանալու։ Տեսեք, առանց այն էլ Թուրքիայից Հայաստան է գալիս բավականին անորակ, բայց էժան սննդամթերք, մասնավորապես բանջարեղեն։ Ուղղակի իրենց երազանքը կատարվելու դեպքում, ասենք, սահմանի բացել եւ այդ առեւտուրի ծավալի մեծացման հետեւանքով, այո, միգուցե որոշ բանջարեղեն կեժանանա, բայց իմ կարծիքով դա վատ է, որտեղ էժանանալու է թուրքական բանջարեղենը եւ հայ գյուղացին ու իր ընտանիքը, մոտ 600 հազար մարդ Հայաստանում այսօր զբաղվում են գյուղատնտեսության մեջ կամ ընտանիքի անդամներ են, սնանկանալու են, որտեղ չեն կարող մրցակցել այդ թուրքական ծառերը կտրում են, որ ստիպված բանջարեղենները Թուրքիայից բերեն, մինչեւ փորձեն եւ կսնանկանան, ոչինչ էլ Այո, եւ առանց այն էլ հիմա արտագաղթի տեմպերը նորից մեծացել են, իսկ գյուղացիությունը դա ընդհանրապես հայրենիքի հիմքն է, գյուղացին եթե հողի վրա չմնաց գնաց, երկիր պահել չի լինի, որտեղ գյուղացին է, որ երկրորդ կամ երրորդ եւ չորրորդ երեխան է ունենում։ Մի հատ նայեք անգամ մեր բանակը, 90 տոկոսով զինվորականությունը կամ մի քիչ շատ ասեցի, բայց հիմնականում դա գյուղացիությունն է։ Բազմազավակություն եթե կա, էլի գյուղերում է։ Եթե սննդի, պարենի անվտանգության հարցեր կան, գյուղն է լուծելու։ Մենք թողելով թուրքական այս հեղեղը տնտեսական Հայաստան, դա էլ ենք քանդելու։ Մյուսը, շատ-շատ արտադրություններ կա, որ չեն դիմանալու այդ մրցակցությանը։ Գիտեք, երկրները այդպես չեն բացում սահմանները միանգամից։ Դու պիտի նախ քո արտադրողին հնարավորություններ կա տաս ոտի կանգնես, նոր հետո, ու ես վստահ եմ, Թուրքիան հատուկ ֆոնդերով իր գործարարներին աջակցելու է, էժան վարկեր է տալու, անգամ փողեր են, միլիարդներ են բաժանելու, որ գան Հայաստանում, առնեն ամբողջ տնտեսությունը, առնեն տներն ու հողերը, այն նպատակով, որ հայությունը լքի Հայաստանը։ Սա է այս մեծ ծրագիրը։ Հայաստանը այս ծրագրի հետևանքով դադարելու է հայկական լինելուց, հայաթափվելու է։ Միայն այս տարվա ընթացքում 34 հազար քաղաքացի Հայաստանի ընդունել է Ռուսաստանի քաղաքացիություն։ Ես չեմ ասում, որ բոլորը ընդունելուց հետո գնալու են կամ գնացել են, բայց մեծ մասը այդպես է, չէ՞ որ դրա նպատակը սա է, արտագաղթը հսկայական տեմպերի է հասել, եւ հիմա էլ սրան գումարվում այս լրջագույն խնդիրները, դուք հպանցիկ նշեցիք այդ Նիկոլի ծրագրի մասին, այսպես կոչված սերտիֆիկացված ծառերի տնկելու։ Ես երեկ հաղորդում եմ տեսագրել լրատվական ռադիոյի ալիքով մասնագետի հետ, որը երկար տարիներ FAO-ում մասնագետ ա եղել, Food and Agriculture Organization եւ այլն, եւ մարդը բացատրում է այդ վտանգները։ Այսինքն մենք հասել ենք այն վիճակի, որ Նիկոլ Փաշինյանը որ օրը ոնց արթնանում է, գլխի մեջ ինչ որ մի բան գալիս է, իսկ որպես կանոն հիմարություններ է գալիս, հելնում է պարտադրում է ժողովրդին, երկրին եւ երկիրը քանդելով գնում է։ Հիմա այստեղ հարցը հետեւեալն է. արդեօք դա ապիկարության, տգետության հետեւանք է, թե դիտավորյալ քաղաքականություն է Հայաստանը կործանման տանելու։ Այո, երկուսն էլ, որովհետեւ երկու դեպքում էլ ճանապարհը գնում է դեպի կործանում։ Ցավոք սրտի, մեր ժամանակը մօտեցաւ իր աւարտին։ Շնորհակալութիւն, պարոն Պապեան, ձեր ներկայութեան համար, ձեր կարեւոր ինֆորմացիայի համար։ Ինչ, Ռոբերտ ջան, շնորհակալութիւն, որ այսօր միասին անցկացրեցինք, այդտեղ ցաւը բոլորինս է, մենք անհանգիստ ենք եւ ուզում եմ վերջի կոչը ասել մարդկանց, որ պէտք է դուրս գալ, պէտք է դուրս գալ, կանգնել ազգային ժողովրդական բեւեռի շուրջ, հայրենիքը մեր պետքութիւնը ունի, մենք չենք կարող թիկունք թողնել, մեր երեխաները, մեր ապագան կախված է այսօրվա մեր գործից։ Հոկտեմբերի 30-ին շաբաթ օրը Երեւանում Ազատության հրապարակում բոլորդ պէտք է հաւաքուէք եւ նոյն հոկտեմբերի 28-ին երեկոյան ժամը 7-ին Գլենդելում քաղաքապետարանի առաջ մենք նոյնպէս հաւաքւում ենք մեր բողոքի ցոյցը անելու։ Մի հատ բան ասեմ նախքան որ վերջացնենք։ Ժողովուրդ ջան, ես Ամերիկայում եմ ապրում։ Ես, Աստուած ոչ արած, եթե Հայաստանը մի բան էլ ելնի, ես չեմ կործանվում, էլի ապրելու եմ ստեղ։ Բայց տեսեք, ինչքան անհանգիստ եմ, որ եկել եմ, նստել եմ, փորձում եմ ձեզ ասեմ, սա ամսի 30-ը մեր կյանքի հանրահավաքն է, Հայաստանի Հանրապետության գոյատևման հանրահավաքն է, խնդրում եմ, արթնացէք ձեր երեխաների համար, ձեր ծնողների համար, ձեր պապեկան գերեզմանները չկործանվեն, չգիտեմ ինչ է կարող է ձեզի հասկացնի, որ ինչքան վատ վիճակի մեջ, դուք պիտի ոտքի կանգնեք, եթե չկանգնաք, չեք ունենալու Հայաստան, ունենալու եք մի բան, որ անունը Հայաստան է, բայց դադարելու է լինել ազգային եւ հայկական։ Խնդրում եմ, պէտք է չնստել, պէտք է դուրս գալ, պէտք է ընդվզել։ Միակ այդպես կարող ենք կանգ տանք այս խորտակումը։ Եւ սա պարզապէս խօսքեր չեն, փաստերը ինքնին բերում են վատագոյնին, so մեզանից է կախված մեր երկրի ապագան։ Շնորհակալութիւն։ Շնորհակալութիւն, պարոն Պապեան։ Շնորհակալութիւն ձեզ եւ ցտեսութիւն, յուսանք ամսի 30-ին ժամը 3-ին Երեւանի Ազատության հրապարակում հոծ զանգված կգումարուի, որով մեզ կհաջողվի շրջել այս վատ ընթացքը։ Ես վստահ եմ, որտեւ այսօր տեսնում եմ հսկայական հոսք, աջակիցներ ձեր կողքին եւ ոչ միայն ձեզ են նրանք support անում, այսպես ասած, նրանք պարտավոր են, ամեն մեկը իր քաղաքացիական ազգային պարտքը կատարելու համար դուրս կգա։ Շնորհակալություն։